Boom. Not my favorite artist, yuh see mi? So, at the end of the day, mi nuh haffi show Kartel respect neither, yuh see mi? Eat and belch, dem vex, oh, trouble dem. Mi, I don't know, you think if Kartel was free, you'd have do song with him? If he wasn't locked up, you think you would have be able to do one song with him if he wasn't locked up? Unless mi a deal with weh dem a deal with, yuh know. Oh, okay. And what's that? Deal with weh dem a deal with, what that mean? Yuh don't want ever be great. Go look a work, John Crow. Yuh don't want ever be great. So whoever deal with Kartel, dem nuh want ever be great. Popcaan. Pop, Tommy, be great. Look what Popcaan do, bro. Look what Popcaan do. That straight mind game, yuh know, big up Kartel every time, bro. Yeah. Yuh think Popcaan business bout Kartel? Popcaan business bout fi reach all America now and show dem seh, yo, watch out, we can sell some show too, yuh know. Yeah. Yuh know, favorite artist have Tommy Lee, dem a go so hard fi him. Him nah go get a song, yuh know. Or probably because mi a seh this now, dem wi go voice a tune, yuh know, fi mi nuh mek it look no way, yuh know. Bwoy, tell yuh something. Yes. Yuh see the song mi just sing? Vybz Kartel. Him don't know mi from nowhere. And him call mi and seh, "Tommy Lee, come a Kingston," 'cause him see potential inna mi. Yes. And him seh, "Go and go voice song." Him not even sign mi or nothing. Big gambling gamble. All who respect Vybz Kartel, let mi see your name inna here. But fi real, real life, yuh understand? Like, fi yuh see Kartel come out a prison, him look pon Tommy Lee dem or none a dem. I mean, him go, maybe yuh go look fi him, go. Mi nuh see that. Actually look pon him and go, like, mi see Kartel do a collab the other day with Skillibeng, yuh understand? And it do. I'm confused. Yuh haffi mek mi know why confused, yuh know. Yuh think Kartel waan see all Popcaan a foreign right now? Got him a new Rollie, bro. A new Rollie, right? Yeah, Rolex, yeah. Eh? Buy the man a new Rolex. Dog nuh wear that, mi kill a man. Dog, dem have dem corruption inna dem, yuh know, bro. God, seh yuh nuh see that man come like seh. Yeah. Pumpkin ginger. History, right? History. The definition, yes, of an overcomer. Yes. And all the kids out there, everybody all over the world, man, this is an inspiration. Happy birthday to my father, you know. Yes. Right now, mi haffi hold a big present fi mi father. Right there, pon the corner. Remember that. What happened to you? First song mi have inna life, and mi father give mi, and him seh, "Sell clocks." What you mean? And him mek mi rich, so mi haffi give him a present. Hold this, mi father. Yo, everybody weh been a true friend to Vybz Kartel. Everybody deh deh. Joe Bogdanovich, Drop Top Records, even Rocket we see deh a the party. DJ Khaled deh a the party. Yuh have a bredda weh did a try mash up the bag between Vybz Kartel and DJ Khaled. Unu nuh notice who nuh deh a the party? Him woulda deh a the party if him did behave himself, yuh know. Unu nuh know a who mi a talk. No Bounty Killer. Mi bumboclaat. DJ Dreadbeard. Subscribe now. Insight, informative entertainment vlog. Yeah, mi shot myself already, unfortunately. Tell me that story. Yo, so it look like seh Joshy, him still a shoot himself inna him foot. The amount a time the man shoot himself inna him foot inna the interview yah, him suppose to dirt himself by now. Yuh see mi? And yuh know what the biggest takeaway from the interview yah? When dem ask him seh, a who win the clash? Yo, the man basically tell we seh a Tommy Lee win the clash, yuh know, but Tommy Lee use gimmicks and win the clash, yuh know. All now the man nuh seh a Masicka win the clash, yuh know. The man seh, yo, Masicka have lyrics too. Yuh see mi? Yo, that a the biggest takeaway from this whole entire interview, bro. Him man a praise Masicka the whole time, but the man cyaan seh a Masicka win the clash. Yuh see mi? And mi see a whole heap a people a seh, yo, the man a speak him mind and, yo, Joshy brave and, bro, a unu same one did a seh Vybz Kartel fi stay a prison. The people dem weh a mek the comment deh a seh, yo, dem a praise Joshy. Mi tell unu seh mi know unu everywhere unu go, yuh know. A unu same one weh nuh rate Vybz Kartel a seh that bout Joshy, cause none a unu nuh want Joshy inna unu circle or somebody like Joshy weh run off him mouth and chat chat. Cause memba, yuh know, when unu a gossip people, yuh know, unu nuh want somebody from unu group a mek the other party know seh we a chat unu. So this look like one more a behind the scenes talk weh a go on and Joshy come forward out. Yuh see mi? Same way like how him put Masicka inna trouble with Sumfest, a same way look like him a go put Popcaan inna trouble. But memba, a mi unu a reason with. A whole heap a things dem talk bout Vybz Kartel and Popcaan. Sir P dem seh, yo, Vybz Kartel a try dirt Popcaan and the man dem still good. So mi nah go mek some likkle man pon YouTube or Jashii and dem man deh mek mi a pree Popcaan or seh nothing, but mi still a look out a one eye. Yuh see mi, cah mi pree Pattern. Yo, and wi see Vybz Kartel a celebrate him birthday party at Club LIV, yuh see mi? Yeah, and yo, when Vybz Kartel did seh, "I bet yuh dem seh Adidja a go run di place all when mi 50, what a caliber." Yo, a whole heap a people did a wish seh, yo, Vybz Kartel a go celebrate him 50th birthday inna prison, yuh know, bro. Because di line deh, di bar deh, it different. Now that's di man deh a road, yuh know. Because unu coulda play it off and seh, yo, him deh a prison and unu a seh, yo, him nah run no road. Yuh see mi? Yeah, di likkle line deh never age well. And dem talk deh and one bag a laughing pon di 50th. But yuh see like how him deh a road now? Yeah man, di line deh, it different like di man a prophet. Because a road him did haffi deh fi mek di line deh soak in, yuh know, and mek di people dem inna dem feelings all over again, yuh know, bro. Yuh see mi? But yo, before wi talk bout everything, mi a go stray from di topic likkle bit. Yo, let's be honest. Podcast mi a talk. How unu mek Di Fix get both di Tommy Lee and di Jashii interview? Like, every day unu bawl and seh, yo, a favoritism mek dem a win Podcast of di Year every year, but mi nuh see yuh a put in di work, bro. Mi see like yuh run out a steam already, or a some other thing yuh interested inna wid some man weh a act like gyal and fish yuh waan fi interview. Yuh see mi? Because how yuh mek Di Fix get Jashii pon even Vybz Kartel birthday and thing, and then yuh a go bawl and seh, yo, Di Fix dem have di Straight Vibes rum deal, so dem compromise. But it nuh look like dem compromise to mi. It look like seh dem a ask some question, even though Jashii nervous and dem smell di blood inna di water, dem start tek him fi fool. But a just Jashii dat. Jashii nervous, and di interview love dem something weh nuh nervous, dem just tek yuh fi fool. But other than that, how yuh mek di man dem get di two interview and then yuh a run out and a talk bout seh, yo, yuh a Podcast of di Year and a friend thing, yo, Di Fix dem a put in di work. It entertaining, yuh see mi? Yeah, di man dem a get di whole a di interview dem weh mi think seh a yuh woulda get, like, di opposing interview. Like, get a Masicka interview then, no, let's be honest. And stop bawl every December seh, yo, dem a win all a di award and a friend thing. How a friend thing when a dem a put in di work? Yuh see mi? Yo, mi did just haffi seh dat. Mi did just haffi beat di let's be honest, cah how unu mek Di Fix get Jashii interview when a unu shoulda get dat, yuh see mi? And yo, mi don't waan hear unu a bawl no more a talk bout seh Di Fix compromise because dem get di Straight Vibes rum deal, yuh see mi? Yeah, because hear wah, yuh see, if yuh did get di interview wid Vybz Kartel, a yuh probably woulda get di Straight Vibes rum deal deh too. And then yuh woulda still deh pon di internet a laugh offa Di Fix and a seh, yo, a bare, a bare, wi get di Vybz Kartel interview and di Straight Vibes deal. Yuh woulda still deh pon di internet, bro, a troll, troll. Yuh see mi? So yo, stop bad mind Di Fix dem fi di Vybz Kartel interview. Yuh see mi? Yeah, mi did just haffi seh dat. But yo, people, you have tuned in to the baddest reaction channel pon YouTube. I am DJ Dreadbeard, and if you're new to the channel, please subscribe and memba seh fi like up di video. Yuh see mi? And if yuh waan support di channel, just go and hold on pon di super thanks dem until di button forward back. Yuh see mi? Yo, mi see a whole heap a people a seh, yo, di 50 song weh mi play fi Vybz Kartel birthday, it bad. Some people seh, yo, dem a go play di exact playlist deh a one party later and bare things, yuh see mi? Yo, a di only time mi sorry seh mi nuh have di super thanks, cah mi did waan see how much super thanks di playlist deh woulda get. 50 song. If yuh nuh watch it yet, go and go watch it after this, yuh see mi? 50 Vybz Kartel song. Take di challenge. Do you know all 50 songs? Anyway, let's get back to the reasoning. Yo, mi nah lie. I am not a criminal, but if Spice was a house, woulda broke in her. Who know code, know code. Dat a code. Mi pussy. The first thing we gotta do, we gotta put God first. I'm gonna bless the cake. So can we just close our eyes and give God the reverence? So, most gracious, eternal, everlasting God, we come to you. This is a 50 years, so this is not a small thing. This is a big thing. We thank you for saving Vybz Kartel Adidja Palmer's life for 50 years, and we pray that you'll bless him with 70 more years on earth. We just want to give you the glory, the honor, the thanks. We pray for happiness, peace, joy, prosperity, more blessings, more success, more hit songs, more paving the way for us for dancehall, more opening new doors of opportunity. The legend. We give you thanks for his life as we all come together and say amen. Amen. God is good. God is great. God is good all the time. God is greatest. That's it. One king. God is good. One king. Yes. That is it. That is it. Is there a knife? Yes, I have a knife. Yeah, go ahead. All together. All together. Birthday to ya. Happy birthday. Happy birthday to ya. Happy birthday. Big Vybz Kartel. But I want you to know, Vybz Kartel represents the definition of an overcomer. Yes. And all the kids out there, everybody all over the world, man, this is the inspiration to see how you can come out even bigger and better and greater. You know what I'm saying? So you can always get up. Definitely. And he showed us and he's living it. But not just that, you are a legend through your music. Legendary. You know what I'm saying? What you've done with dancehall, but not just dancehall, hip hop, everything. All of us. Everything. We love you, we respect you, and happy birthday, brother. And beautiful. Happy birthday. Hold on, hold on, hold on, hold on. Yeah. Look at the new diamonds on my man's neck. Yeah. I know. Jah know, it look like seh see dem finally convince Vybz Kartel fi dye him beard. Yuh see mi? See dem seh, yo, a young 50, not old 50. Yuh see mi? But yo, Bounty Killer, yuh could have been here. Yuh see mi? See DJ Khaled deh, di same man weh yuh a try mash up di relationship wid Vybz Kartel and DJ Khaled. See him deh? Yo, mi know seh DJ Khaled see yuh, yuh know, Bounty Killer. Him see yuh and find out seh yuh a small-minded. Well, probably him been know seh yuh a small-minded from yuh never sign Vybz Kartel and whole heap a moves weh yuh mek wrong throughout yuh career, and yuh still a mek wrong moves throughout yuh career. Yuh see mi? Even if seh yuh never sign Vybz Kartel and Vybz Kartel just was a songwriter and whatever reason why, yuh have other mistakes weh yuh mek weh yuh coulda been bigger. So DJ Khaled dem know seh, yo, a bwoy mentality yuh have. Yuh see mi? That's why yuh see DJ Khaled deh deh same way. That's why yuh see DJ Khaled deh deh same way and yuh nuh deh deh, Bounty Killer, yuh see mi? Yeah, so big up Vybz Kartel again pon him 58th birthday. Yuh know wi did haffi play di likkle part deh, yuh see mi? Yeah. And then wi a go talk bout Jahshii, but wi haffi play di Vybz Kartel before even di Jahshii dem, cause dem cyaan disrupt di reasoning. Alright, yo, mek wi get into di meat a di matter. Yo, unu see di dog deh pon di screen? Yeah, a Jahshii dat. A Jahshii dat di whole time pon di interview, bro. Like, di man nervous. Whatever mek him nervous, bro, him never confident di whole time. And him know. Him know seh weh him a do a go sink him more deeper than how him career is right now. Yuh already don't have a career, yuh know. Yuh see mi? And yuh forward up deh now, a go talk bout Vybz Kartel and Vybz Kartel a nuh my cup a tea and a nuh my artist and, yuh see mi, a Masicka. Yuh don't sound confident, yo, di man voice a tremble, di man sound awkward. So a him dat. Yuh see mi? Yeah, a him a di dog deh. Coward like dog. Dem know yuh bad. Head banga, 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 banga. Anyway, so di man forward pon di interview and a talk a bag a things like, yo, Vybz Kartel, dem nuh waan see Popcaan come a foreign and Popcaan a play mind game because Popcaan dem nuh rate Vybz Kartel. Yo, mi seh, dis sound like one more a di Masicka incident a Sumfest weh him a try do wid Popcaan right now. Yuh see mi? Him deh up deh, him nervous, yuh know, so him just a chat some something weh him nuh fi chat, yuh know. So di nervousness woulda act like di alcohol. Notice when him deh pon di ER interview, when him drunk and a talk bout him shot himself. Memba, him voice never did a tremble. So mi see some people inna some other comment section a seh, no man, a so him a talk throughout di whole comment. A so him talk wid him voice tremble. No, bro. A excuse unu a find, and mi tell unu seh a unu same one weh a pick up fi Jahshii and a seh, yo, Jahshii just a talk di truth, and allow him. A unu same one hate Vybz Kartel. That's why unu a pick up fi Jahshii. Unu nuh want a man like Jahshii inna unu crew. Yuh see mi? So why unu waan seh, yo, a facts him a talk? A hypocrite di whole a unu. But anyway, di nervousness woulda, yuh know, act as di rum and di weed. Him just a spill him guts. But again, mi nah go pree Popcaan fi weh him seh, yuh know, but dis just sound like one more a di unruly man dem pon YouTube. It align wid weh di unruly man dem pon YouTube a seh. And mi see somebody inna mi other comment section a seh, yo, a nuh every unruly man. Memba, mi never seh Popcaan dem, yuh know. Mi seh unruly man pon YouTube. A so dem a talk like how Jahshii a talk right now. Seh, yo, Vybz Kartel dem nuh too want Popcaan a foreign, yuh know. Vybz Kartel nuh want nobody pass him. Same way di unruly man dem pon YouTube sound, bro. So, mi a have one eye open and a pree dem, but mi nah go really mek just through Jahshii seh dat mi a go pree Popcaan. Because as mi hinted earlier, bro, Sir P forward out and talk some things bout Popcaan and Vybz Kartel and di man dem still a link. So weh Jahshii a seh right now, Vybz Kartel nah go pree him through dat. Anything a gwaan, a go come a di light. Anything deh a dark must forward a di light. But mi, Nah go have my right and dash it weh and run out and a talk bout seh, yo, mi a pree Popcaan. Mi nah go have my right and dash it weh because a unruly man weh close to Popcaan a diss Vybz Kartel. Mi nah have my right and dash it weh. Forward out and a diss Popcaan and then when a look, di man dem good same way. Yuh see mi? Yeah, a mind game and psychology run di streets, and none a unu nuh have mind game over mi. And none a unu nuh have psychology over mi. That's why mi a keep one eye open, cah, yeah man, this just sound like one a di bad like your shoes lace. One more a dem talk deh him a mek pon Popcaan behalf right now, yuh see mi? Yeah, so a just so it go. Yo, and di part weh him a talk bout Vybz Kartel a busy bout Tommy Lee and Tommy Lee a fight fi him. Bro, yuh forgot seh Tommy Lee did deh pon Freedom Street. Memba seh Vybz Kartel nuh do a song wid Spice all now. And Spice everywhere wid him, a do bare concert. So, yuh coulda seh di same ting bout Spice weh yuh a seh bout Tommy Lee, bro. So, yuh a seh yuh nah pree Vybz Kartel, but yet still yuh a seh, yo, di watch weh Popcaan gi Vybz Kartel, Vybz Kartel stop wear it, and yuh know everything bout Vybz Kartel, but a nuh your cup a tea. Yuh see mi? And yo, people, if unu feel like mi miss out nothing, mi talk bout it over mi new channel. Yeah, and mi nah go beg, beg nobody every day fi go over mi new channel go watch nothing, yuh see mi? Because mi understand seh di format yah new to unu, yuh know. People nuh really love change or understand change, yuh know. Some people a go get it quicker than some. Some people a go late to di party, yuh see mi? So mi already see people over deh from over yah so. But mi nah go beg, beg unu every day. Cah probably unu never see a man wid two channel yet weh continue di reasoning over deh. Yuh see mi? As long as mi deh pon YouTube, yuh a go see some new tings. Yeah, but over deh, mi talk bout di part when him a talk bout seh, yo, Vybz Kartel a nuh fi him generation, bro. Yo, so dis a piece a over deh so, yuh see mi? When him a seh, yo, Vybz Kartel don't waan see nobody pass him and dis generation. So hear di likkle clip yah from over deh. Yeah, so di likkle talk deh weh unu a mek like unu a seh, yo, Vybz Kartel regime is, yuh cyaan pass him. From yuh seh Gaza, yuh cyaan pass Vybz Kartel, cah him nuh waan see yuh pass him. Dat a weh basically a seh. So if yuh seh Masicka, Masicka waan see yuh pass him, Jashii? Masicka nuh waan see yuh pass him neither, Jashii. If a di way deh yah, Medz. So, if a di way deh yah go, Medz, yuh nuh suppose to a behave how yuh a behave over Masicka. Because Masicka also nuh waan see yuh pass him. So yuh is a madman. But yo, mek wi talk bout generation. Di generation argument deh weh yuh a talk, it apply to, like, man like Lexus, Bounty, Beenie, Spragga Benz dem. Dem man deh nuh inna your generation. Yuh see mi? But dat nuh apply to Vybz Kartel. Vybz Kartel deh inna your generation too. Dat's, yeah man, so unu go over mi new channel and continue di reasoning. Yuh see mi? Cah mi never did a go pack up over yah so wid everything. Yuh see mi? And carry it go all 40 minutes. It nuh mek no sense. But anyway, mi a go mek it easier fi unu find di new channel. Yuh see di arrow weh a go point to di video? Di video deh a go tek yuh to mi new channel, so just memba fi subscribe when unu go over deh. And over yah so, if yuh new to di channel, subscribe too. Set di notification bell to all, so when mi drop a next video, you will be notified, yuh see mi? Yeah man, I'm DJ Dreadbeard, signing out. DJ Dreadbeard. Subscribe now. Insight, informative entertainment vlog.